Club Junta, building better Africa. Choyamba ndikupaseni moni kwina kulikonse kumene muli, amayi komanso abambo, anyamata komanso atsikana. Ndimati ndikupatseni moni chifukwa chonena kuti ndakhala nditasowa masiku angapo osapezeka, chifukwa chonena kuti makina amene ndimagwiritsa ntchito adawonongeka. Ndiye mwa ichi ndakhala ndikupanga mapulani, komabe mapulani anga sakutheka. Ndiye ndabwera pano ine Munyanane Rodine kukuwuzani kuti Amalawi ndilipo. Okha Amalawi amene amankonda Munyanane, ndikukuziwisani kuti ndilipo, ndipo makina akatheka tibwereranso pa radio lomwe. Koma right now makina awonongeka, komabe tili pomwepo. Amanena kuti ukadzolowera kudya ndiwo zamasamba, kuti ukhale osadya ndiwo zamasamba sumaona bwino. Ndi chifukwa chake lero tabwera pano ndi cholinga choti tiyankhulane kwina kulikonse kumene muli, kuchokera ku Chitipa mpakana ku Msanje. Tili mu ulamuliro ovuta kwambiri, tili mu ulamuliro wa njala, tili mu ulamuliro umene anthu ake akugawiridwa chimanga, koma kulandira chimangako, akamachoka kulandira chimangako, miyoyonso ikutayika. Tili mu ulamuliro opasidwa chimanga, chimanga chokalandira thumba limodzi, thumba limodzi lonso logawana anthu 10, 10 kg, 10 kg, 10 kg pa thumbalo, kapena 5 kg, 5 kg pa thumbalo, koma ndikutayapo miyoyo. Zachisoni kwambiri. Tipepese kwa mabanja ofedwa akuchilimba amene adapita ndithu ku stadium kukalandira chimanga. Pochoka kumeneko ndikulandira malipiro a imfa, anthu ena ndikufa, ena ndikuduka miyendo. Mulamuliro umenewu wachakwera, chimanga chimene anthu akukalandira, koma chimangacho ndikukhala malipiro ake ndikukhala imfa. Ndiye ndimafuna ndizuzule pano, ndiyankhule pano, ndifuna ndiyankhule ndi boma la Chakwera. Ndikadakhala kunena kuti programu iyi ikadakhoza kutulukira pa radio lomwe, koma ndanena kale kuti makina adafapo. Panopa sindikugwira ntchito mkati mwa makina, koma ndili pano ndi cholinga choti ndiyankhule. Kuyankhula kwanga ndikonena kuti kodi kuno ku makamaka kumene kumafunika kuti anthu amene adachoka kuchilimba mpakana kukafika ukuku ku stadium ndikumakatenga chimanga, sizikadatheka kumene kukuchilimba kulibe malo ena ake oti anthu amukadakhoza kuwapitisira chimanga chikumeneku ndikukalandirira kumeneku? Ndikuziwa kunena kuti ulamuliro wa Chakwera, ena adakambapo kale kuti ulamuliro uwu ndi wakupha. Sikoyamba izi kuchitika, enanso zidachitika ku Lilongwe. Atapita kukalandira chimanga ku stadium, ku Bingu Stadium, akubwerera kumuzi kudagubuduzika galimoto, anthu adataya miyoyo chifukwa cha 5 kg ya chimanga, chifukwa cha 2 kg ya chimanga. Sikutinso thumba likugawidwalo ndi thumba lonena kuti munthuyo akafika nawo pa khomo ndi kukakhala nawo thumbalo yekha, koma muchimangacho ndi choti anthu azigawanamo 5 kg, 10 kg. Ndiye ndimafuna ndikambe pano, ndikuwuzeni inu anthu akubomako kuti inu ndi anthu osaganiza ndipo pamutu panu sipimagwira. Chipani cha Chakwera chikuchita matama ndikumapita ndikumakagawa chimanga, ndikuyika pa podium, anthu ndikumalandira chimanga, ndikubwera yapa, ndikupena paliponse pamene patiwo papite ndikumakagawa chimanga, akuyima pachulu. Ndiye ndimafuna ndinene kuti chimanga chanu chimusaphere anthu. 5 kg, munthu asaluze moyo chifukwa cha 5 kg, chifukwa cha 10 kg. Zamveka zachisoni kwambiri, mabanja akumeneku ku kuchani, kuchilimba, mpakana kutaya miyoyo. Ana asala amasiye, azibambo asala opanda azimayi, azimayi asala opanda azibambo, kusonyeza kuti muno mMalawi umasiye ukupitirirabe. Kodi chimanga chanuchi mukufuna muziphera anthu chonchi? Muziaphera anthu chonchi chimanga, ndiye miyoyo yanu ikusangalala? Mukumatenga chimanga ndikukachiunjika kwina kwake, mukuziwa kuti muchimanga chanucho mwayikamo poison onena kuti anthu akamapita magalimoto azigubuduka, magalimoto aziluza mabreki. Ndi zimene mukufuna aboma la MCP? Chimanga choti mukugawa koma kuyima nacho pa podium, chimanga chonso si chanu. Chimangacho misonkho ya Amalawi. Chimanga chimene inu lero nduna ni nduna nkumakayima pa msonkhano wa atolankhani, nkupanda nzeru, ndikubwera pa msonkhano wa atolankhani, ndikumakamba pa msonkhano wa atolankhani kuti tikugawa chimanga. Chimanga chake chomwecho chogawa ma 10 kg. Ndiye pali wopusa wina ake wodontha, oganiza mopepera ngati muleme, amayima kumwamba, mutu wache nkuyang'anisa pansi mozondoka, kuganiza mozondoka. Amene ndi Charles Ben Longwe, kuganiza mozondoka. Akuti Chakwera kugawa chimanga ku Mulanje, Chakwera kugawa chimanga ku Phalombe, Chakwera kugawa chimanga ku Thyolo, Chakwera kugawa chimanga ku Chiradzulu. Akuti anthu amaboma amenewa ndi aulesi, kuganiza mozondoka. Ndiye ndimafuna ndimuuze Charles Ben Longwe kunena kuti iwe uganiza mozondoka, iwe amene ukudya zakuchipani, iwe amene wagulidwa, iwe amene umayankhula chifukwa chonena kuti wapasidwa 5 kg ya chimanga kapena wapasidwa wokomani kuti uzidya, ndimafuna ndikuuze chonje kuti anthu amaboma amenewa kapena anthu akumwera si anthu opusa iyayi. Komanso mbwiyakoyo sikuti azawina chifukwa choti amvotera ndi anthu achigawo chapakati pokha iyayi. Akudaliranso mtundu omwe ukuutukwana iwewo, kumanena kuti Alomwe achigawo chakumwera ndi opepera, ndi osalima, ndi aulesi, amadya zopasidwa, amadya zogawidwa ndi boma. Ndiye ndimafuna ndikuuze kuti usinkhu wa anthu onse akumulanje, usinkhu wonse wa anthu akumsanje, usinkhu wonse wa anthu akuphalombe, iweyo ndifuna ndikufunse Charles Ben Longwe kunena kuti akadyesa ndi ambwiyako? Mbwiyakoyo Chakwera ndi amene adapanga kunena kuti anthu akumulanje azidya? Mbwiyakoyo Chakwerayo amene ukumunena iwe kuti ni mbwiyako akugawa chimanga kumulanje chifukwa choti anthu akumulanje ndi aulesi, akugawa chimanga kuthyolo chifukwa choti anthu akuthyolo ndi aulesi, mbwiyako Chakwera walowa liti pampando kuti akadyese anthu akumulanje, kuti akadyese anthu akuphalombe, kuti akadyese anthu akuchikhwawa? Ndiye ndimafuna ndikuuze iwe Charles Ben Longwe, ndikuganiza kwako mozondokako ngati muleme, kuti uzingodya zimene umapasidwazo. Udathawa ku South Africa chifukwa chogwirira mwana, udathawa ku South Africa chifukwa chokuba magalimoto, udathawa ku South Africa chifukwa choti umangokhala daily umakhalira kumwamowa. Nyumba imene unkakhala iwe, unkakhala nyumba yoti adangokuyikamo kuti uzilandira ya lendi, uzikawapasa eni wake. Atakutulukira kuti ndalama zina ukudya, ndiye udaganiza zobwerera ku Malawi. Ndiye ndimafuna ndikuuze kuti anthu akuphalombe, Mulanje, Thyolo, Chikwawa, Msanje, Chiradzulu, Zomba, Machinga, Mangochi, Balaka, anthu amenewa sikuti ndi aulesi. Anthu amenewa ndifuna ndikuuze, upite ukafufuze mu history ya ziko kuti kodi ngati kuli dera kapena ngati kuli chigawo chochita bwino kapena cha anthu ochita bwino chachokera kuti, ukapeza kuti ndikonko kumene kuti iwe anthu ake ndi aulesiko. Iwe ndiwe munthu opusa kwambiri, iwe ndiwe munthu oganiza mopepera, oganiza modontha. Ndimafuna ndikuuze zimene Charles Ben Longwe. Kodi maboma ambuyomu adayamba ndani kugawa chimanga? Maboma onse apita mbuyomu samagawa chimanga? Ndimafuna ndikufunse iweyo Ben Longwe kunena kuti maboma onse amene apita mbuyomu kodi samagawa chimanga? Kuganiza mopusa, kuganiza mopepera. Kamuzu sadagawepo chimanga chimene chinkatchedwa cha Kenya? Kuganiza mopepera. Amuluzi sanagawepo chimanga? Joyce Banda sanagawepo chimanga? Amutharika sanagawepo chimanga? Ndi chani chimene mungatiuze lero chonena kuti pakana mbwiyakoyo amene ukumutchula iweyo kuti Chakwera akugawa chimanga? Ndi chani chimene chapanga iye choti maboma ambuyo musanapangepo? Maboma onse amene apita mbuyomo amangapo misewu, zipatala zooneka ndi maso. Mbwiyakoyo amene ukumunena iwe wakumbakumba misewu yonse mulilongomo. Uzizifunsa mafunso kuti kodi misewu mwakumbayi muyimaliza kuyikonza? Ndimafuna ndikufunse iweyo Charles Ben Longwe, kuganiza mopepera ngati muleme, mutu utauzondosa pansi, kuganiza mozondoka, kuganiza modontha. Ndiye ndimafuna ndikambe pano Amalawi kwina kulikonse kumene inu muli kunena kuti Chimene mungachiziwe ndi chonena kuti boma la Chakwera ndi boma limodzi lolephera limene lazaza ndi katangale. Anthu ache adali otuwa, ukayang'ana milomo yong'ambikang'ambika ngati adya mgodo, ukayang'ana milomoyi itatuwa ili mbu. Chakwera yemweyo amene akunenedwa kuti Chakwera ankavala masukumba wakuluakulu ngati ali pakunyauda, wasankha pakunyauda zulo. Munchunu mwake mwalamba amene lamba iye ankamangira iye lamba wa thayala la njinga ndikumanjoka ndikumapita ku mademo. Munthu wopasira matope uko, munthu wonyamula mawiri bala othamangisa simenti. Amalawi iso pena tiziganiza bwino. Ananena yekha ndi pakamwa pache, "Ndinkapasira matope, ndinkanyamula mawiri bala." Ife ndikutenga umene nkumpasa upresident, mmagaza kuti munthu amene atithandiza? Ndiye ndimafuna ndikambe pano kunena kuti boma la MCP, chipani cha MCP sichikubwereranso mboma 2025. Mwalephera Amalawi. Amalawi anakupasanitu mwayi. Ndiye pali ena opusa oganiza mopepera ndikumati, "Yayi, boma tisasinthe, tikhale yemweyi, apitirize yemweyi, chifukwa ngati tingasinthe boma ndiye kuti tizingoonongabe chuma cha Malawi." Kuganiza mopusa, kuganiza mozondoka ngati amuleme. Zikanakhala zimenezo bwanji maboma ambuya aja simukadanena zimenezo bwanji? Ndiye ndimafuna ndinene pano kuti chimanga chimene mukuwagawira anthu chamwazichi, chamagazichi, chonde musaphere nawo miyoyo ya Amalawi. Komanso kwamveka kuti mukamapasa chimangacho mukumatenga ma ID ndi kumalowesa mu kompyuta. Mukalowesa mu kompyuta ndiye zina lake akuti lilire, likalira inu nkenaka nkutenga thumba la chimanga ndi kumpasa. Kuganiza mopusa kwa basi, kuganiza mopepera kwa basi, cholinga choti ma ID wo muzigwirisabe ntchito, muzabere nawo zisankho. Never ever, sizikutheka. Chimene mukuziwa, chimene mungaziwe, kunja kuno kuli Mulungu, ndipo Mulunguyo azatembenuza china chilichonse, azachisiya pa mbalambanda. Ndiye ndanenatu kuti chimanga chimene mukugawachi chisasanduke chophera awanthu. Chimanga chimene mukugawachi, chonde musaluzise miyoyo ya Amalawi. Amalawi asakhale ngati anyani pa chingwe. Njala yoti munachita kuyipanga, njala yoti feteleza ake munaba, njala yoti munatenga chimanga muno Mmalawi nkumakagulisa ku Tanzania, lero mwayipanga create njala ija yabwera kuno. Lero Amalawi zikuso akuoneka ngati zisiru. Inuyo ndikumagawa chimanga, ndiye ndikumawuza kunena kuti chimanga tikukugawirani ichi, chimanga chimenechi mu nthawi yakeyo muzativotere ife. Chasanduka chimanga cha kampeni. Misonkho yomweyo ya Amalawiyo mwayisandusa kukhala tsopano chimanga cha kampeni. Inu a DoDMA, ndimafunanso ndinene ndi inu a DoDMA amene muli nthambi imodzi ya bungwe la boma limene limaona za njala, kunena kuti inutu ndimafuna ndikuwuzeni chonchi: chimanga chimusachilowese kampeni. Chimanga chini misonkho ya Amalawi. Chimanga chindalama zake sizikuchoka ku chithumba cha MCP. Chimanga chisikuchoka kwa Chakwera. Chimanga chisichikuchoka mthumba mwa Chimwendo Banda. Chimanga chini misonkho ya Amalawi, ndiye musabere Amalawi, apaseni chimanga chawo. Komanso chimangachi chisasandusidwe chokhala kuti ena ache apeze umasiye, akazi ena ake aluze amunawo, amuna ena ake aluze akazi awo, ana ena ake aluze makolo awo chifukwa cha inu chogawira chimanga. Lero anthu tikuluza miyoyo. Anthu opusa inu, anthu oganiza mopepera, anthu oganiza mozondoka ngati amileme, musinthe kachitidwe kanu. Mukamapita nacho chimangacho, pitani mukasiyira anthu chimangacho chifukwa ndi chawo, si chanu, sichikukhuzani, si cha Chakwera iyayi, si cha chipani cha MCP iyayi. Chimanga chincha Malawi, misonkho ya Malawi. Tengani chimanga mukawapasa Malawi. Chisasanduke chimanga chichoti tipezerepo umasiye, tiziluza azigogo. Anthu okuba, anthu akatangale. Ndiye ndimafuna ndinene pano ine munyanane kunena kuti sitikusiyani, komanso Mulungu wathu alipo. Ife sitipemphera mulungu wa Bala iyayi. Ife sitipemphera mulungu osaona iyayi. Mulungu wathu kumwamba aliko ndipo akuona, achite kanthu, abwerese china chilichonse, ndipo mtendere wathu ukubwera. Ndipemphe kwa onse amene amapemphera kuchokera pansi pawo pa mtima, chonde mukamadya mango ophikawo, pempherani kwa Mulungu wanu akusinthireni usogoleri. Mukamadya chinangwa daily, pempherani kwa Mulungu wanu atisinthire usogoleri. Mukamadya inu mukulira ndi misonzi ndikumatenga mango ndikumaphatikiza ndi zina ndi zina, Pempherani pemphero mukamadya chokudya chimenecho, muchipemphere ndithu, muchipempherere, mumuuze Mulungu kuti, "Ambuye, taonani zimene tikudyazi." Kuno ku Malawi kwafika atsogoleri oganiza mopepera. Awa tikufuna achoke chifukwa nyengo sidakwanire kuno ku Malawi. Ena nkumayankhula mopusa, mopepera, ndikumanena kuti yayi, uku ndikutha kwa ziko. Ziko lake likayambire kuthera ku Malawi? Ndikufunseni inoyo, anthu amene mmaganiza mopepera inu, ziko lolayambira kutha ku Malawi? Ayi, ayi, panopa tili munyengo yosiriza, munyengo yomaliza. Munyengo yomalizayo ndiye yayambira ku Malawi? Munyengo yomalizayo ya ikayambire ku Malawi? Iyayi, osamayankhula mopepera, iyayi, osamayankhula moganiza modontha, iyayi. Tiyeni Amalawi tigwirizane, tipange chinthu chimodzi. Mukamadya mango, pemphererani mangolo. Mukaliphika mangolo ndi kumalidya, lipempherereni mangolo kuti pamene ndikudya mango ili kukhale komaliza ndi kosiriza, usogoleri uwu uchoke, chifukwa ife mbuyomu nthawi ya Professor Arthur Peter Mutharika tinkadya ndi kukhuta, mikuti anthu ndikumataya. Muzipemphera pemphero limenelo ndipo Mulungu azamva kulira kwanu. Tikazamabwera pa studio yathu kuti takokera china chilichonse chatheka, tikazamabwera pa studio yathu tizakamba mawu oti aChakwera azaziwa kumenewo ali ndi chipani chawo cha MCP. Amalawi, bwanji tisiyane pamenepa? Pamenenso ndizabwere, ndizakuwuzani nkhani ya mnyamata ujanso, Hastings Kajomba, amene akufunanso kuyimirira uMP ku Thyolo. Ndizakupasirani nkhani imeneyi mwabwino kwambiri. Ambuye akudaliseni kwina kulikonse kumene muli, koma osamvera agulugunyinda akanyimbi. Chimanga chawochi chisasanduke choti tiluze nayo m'miyoyo. Club Ambuye Junta, akudaliseni. building better Africa.